¿Qué te parece, Ramón? ¿De qué? El espectáculo. Pues el especa está bien, ¿El lo que otro? resta... Montaje de hondo. No, pues es que hay que aprovechar que esto se forma, pues cada que hay una... Sí, una avalancha de lluvia. Sí, una... Pues como ahora fue una tormenta tropical, ¿no? Sí. Llegaste tarde, justo en el momento que estaban tomando las fotos en la cascada. Llegaste tarde a la sección de fotos. No. Déjate like, buddy. Déjate like, saludos. Saludos. Hey, Alvarejo. Hey, what's up? Aquí estamos apreciando la hermosa cascada aquí de Rayones. La maravilla de la naturaleza. Sí. Excelente. Gracias a Dios. Llegamos aquí, una pausita a la gran cascada. Mira. 2 veces al año la vemos. Sí. Ten. Para que yo salga. Con madre la cascadita. De cada año, mira. Chulada. ¿Ya? La manota. Mira, Pedrito, la cascadota. ¡Qué bonito! ¿Está fría el agua? ¿Está fría? Está fría. Pero está con ganas. Sí, no, chulada de cascadones. Sí. ¡Qué bonito! Por los paisajes de Nuevo León.